Chilina ma'am kamaina tawbirige ngasisu anoba video ampudun laksare ngasigi video asidi luhongbai video oidene bako ano muslim akhoigi luhongba se 2 days luhongne bako luhongba nongma watlingai dagi gaya haina sule bako khangdabasu adum leidana ko adugi adum haijarakpane ado nongma gaya numit sidasu akhoigi chak chaminne bako magi friends adagi relative arab dagi lakpa laikai gi loina numidang se sak chaminne bako adugo bor laga adumaina gift keka tawraga yam nungai bako ado kaina se dress set laga loiraga thogle hoji photo shoot kana tawri kaina se mayam changdana ado kaina se yam phajai mayam phajai comment sa haibiramo ado ai video se lawbe ba mate dum ai hapjarage bako video se nuai gani khale na mayam video se loi fo yeng minase ko video ai nambiu kaina se mayam aigi inamma magi masane bako inamma se aigi nupagi machi gi machane bako lohongi se gaya numidang gi chak chaminare mayam puna duga chak chaba loraga bor lani sana thoisu bor lak pangai leire fajana phamaga lisabi macha oikre sina akhoi family gi mauningon loi leire mama sina photo lori angang sina kanna kapi bor yausale bor se mayai da fami jo oi doine boka sa thak mayam pure duga kaina sikai dana ma kana lukthari mai bor gi mama na ba mayam se lak pasida ikai bor si u da ikai jane ado bor na cha thak purak pa dagi akhoi dagi hana dagi silaga thamba sigda loi ye laga chaminar ne boka duga bor na gi pama tawrani kaina sida duga mojo ke adum khaja ga kai kaina dum asa thak chaminar ga sat khidoine boka duga hayeng nongalaga muk lawba laktoine kaina se ngasi ti pudo natte mayam bor na gi pibai matang do adu ai nam haudre boka no mayam waro bino sina luhongba numit ki video oidoine luhongba numit se chak mayam puna chaminare mayam ga puna faminaraga chare kaina su ado sigi matang se chak ka hukpa ngamdabane boka mittagi pi tarakpa se mayam je lakpa ubadagi ekta pukning nushibagum thakkatana ne chak se chaba ngamdabane boka kaina sisu kappe phajana ado mayam kana chak chanari mayam ni yam nushina chak inbibagi matang ne bako imung manung machin manau singna koi su chak chaba loire hojik loi sale sana toji di pura loire mane dilai chaba gi pura mama mi chi loi sale chak chaba loira matungda mo mama na bising dei ate photo laure bako photo lauminare aduga si dress rani fi se mo hongdo ani aduga lehenga set toine bako dress sense to bolore bako do paisa la le aduga bor yorani bako aduga chat krani pa memda